Molweni, welcome to another lesson with myself, Teacher Pelo. Firstly, guys, I apologize if ndizoba disturbed through this lesson. Ndihleli nabantwana kwabantwana, but I will try my best into yoba ndikwazi uziprojecta more than ingxolo, ne? So today we are going to do a multiplication. We are going to use a concept, a repeated addition, to explain a multiplication. And use a repeated addition to help us understand a multiplication more. Ne? Right. So part 1 we are going to talk about a repeated addition, and then part 2 we are going to do our multiplication. So yintoni repeated addition? I-repeated addition is self-explanatory. Ithetha ukuthini loo nto? Ithetha ukuthi iyazicacisa ngokwayo, ne? I-repeated addition is an addition equation or an addition number sentence where the same number is added on repeatedly, ne? Umzekelo, 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100, 100 endim-ede kangaphi? Kayi-7, ne? Ondinika bani? U-700. So this is an example of a repeated addition. So le example yami ye-repeated addition whereby ndi-adda u-100 by 7 bandinike u-700, I can write it in a simpler form, ne? Iyasinceda into yoba si-understande what it means to multiply, because xa ndithi 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 ndiphinda u-100 kangaphi? Kayi-7. That is why ke ngoku sizombhala in multiplication form as 100 times 7, meaning 100 endimphinda-phinde kangaphi? Kayi-7, which is also equal to 700. Now let's use the repeated addition yethu kwi-calculation okanye kwi-number sentence, ne? Kuthiwe apha 123 times 8. Ngokwe-repeated addition, ingqondo yami ingixelela into yoba I need to add 123 abangaphi? Abayi-8. Nabaya phaa kulaa row yokuqala, andithi? But now 123 is a 3-digit number. That means une-place value eziyi-3. And siyayazi ke ngoku into yoba ii-place values zethu sizi-adda separately. Asizidibanisi ii-place values zethu xa sizi-adda. That means i-100 sizazi-adda zodwa, nabaya o-100 bam siyababona bayi-8 bandinika bani? U-800. Ii-10s sizi-adda zodwa, nabaya o-20 bam abasuka ku-123 ndiba-adde bonke bayi-8 bandinika bani? 160. O-3 bam nabo funeka bebe bangaphi? Babe bayi-8 nabo ndiba-addile bandinika bani? U-24. So now I'm going to use i-answers zam zezi place values to get to the final answer. I-answer ye-100 ngu-800, ndizayidibanisa ne-answer ye-10s engu-160, ndiyidibanise ne-answer ye-units engu-24. So sayazi ke ngokuba siyaseparate place values zethu, ne? That's why ndiphinde ndathi 800 plus 100 plus 60 plus 20 plus 4. U-800 no-100 unika u-900, u-60 no-20 anika u-80, and then I have my 4, which gives me an answer of 984. That is how I calculate 123 times 8 using intoni? I-repeated addition. Now apha ndinala method yam ye-repeated addition versus multiplication ke ngoku, because sometimes okanye nizobona xa ndisendigqitha apha uye ufike into yoba ngoku akasasebenzi u-repeated addition. You need into yoba ubale nge-multiplication. That's why ngoku ndihamba nayo step by step. I want you to see it is much simpler to use i-concept ka-repeated addition kwintoni? Kwi-multiplication.
multiplication than to calculate ngokwe repeated addition, because iye ithini iye isixaki exesheni ne. Masijonge apha, leya yokuqala le bendiyenza in this previous slide and this slide ne. So ile repeated addition le ilapha ekuqaleni. Then apha ezantsi ke ngoku ndiyibonisa 123 times 8 ngantoni? Nge-multiplication ne. So ndenze njani ke ngoku to get to the answer? 123 is a 3-digit number eno-100 no-20 no-3 andithi. That's why phaa kwibracket yam kwirow yoqala ndisithi 100 plus 20 plus 3. Ndi-expanda la 123 andithi. Then outside the bracket ndatimes ngo-8. If you are following my channel uzokhumbula bendike ndathetha nge-distributive property. A-distributive property ethi onke amanani that are inside the bracket, we need to multiply them with the number that is outside the bracket. Itsho i-distributive property. So that is why ke ngoku phaa ku-row number 2 ndino-100 times 8, because 100 uphakathi kwibracket funeke ndimultiplaye no-8 ongaphandle kwibracket. 20 plus 20 times 8. U-20 ukwibracket naye funeke ndimultiplaye no-8 outside the bracket. Plus 3 times 8. U-3 uphakathi kwibracket naye funeke ndimultiplaye nabani? No-8 ongaphandle kwibracket ne. That is our second row. Then our third row ndifumana ke ngoku ii-answers zee-brackets zam, and ukhumbule phaa kwi-brackets I'm also multiplying ngokwantoni? Ngokwe-place values ne. So u-100 times 8 uthetha ukuthini kanene? Uthetha ukuthi ndidibanisa u-100 abangaphi? Abayi-8, which is phaa phezulu kula repeated addition yethu. We see i-expanded form ka-100 times 8. U-100 times 8 xa simkhulula simenza i-repeated addition uzawufana nalapha phezulu abe ngu-100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100. But i-multiplication iyasinceda into yoba masithini? Masimsimplifye la repeated addition abe ngubani? Abe ngu-100 times 8 ne. U-100 times 8 usinika bani? U-800. Then ku-bracket number 2 I have u-20 times 8. U-20 times 8, it's a simpler form of writing 20 plus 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 20. Andithi? It is a simpler form. Simplify la repeated addition. Sithi u-20 simphinda kangaphi? Kayi-8, which is usinika bani? 160 ne. Then sibe no 3 times 8. What does 3 times 8 mean? It means 3 plus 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 3 kangaphi? Kayi-8, which is uzosinika bani? U-24 ne. So apha ezantsi I have a much simpler form of doing le nithanda uyenza nina. Niyamthanda u-repeated addition, and u-repeated addition uye athini? Uye asixake exesheni andithi. Because now what if unenamba enkulu? Uzowenza njani? But I don't want to dwell on that now. Ndifuna nizibonele as ba ihamba le presentation. So siyabona ke ngoku phayana, going back to insert picture yam le sezantsi, u-800 plus 160 plus 24 andithi. Nalapha ndino-160 odibeneyo no-24 odibeneyo. We need to expand them. Ibe ngu-800 plus 100 plus 60 plus 20 plus 4, which is u-800 no-100 unika u-900, u-60 no-20 bengu-80, and then I have 4, which gives me i-answer kabani? Ka-984. Jonga apha ke ngoku. Apha I'm given a 3-digit number times a 2-digit number. 178 times 18. You can imagine, guys, with repeated addition. It's a whole lot. It means 100 by 18 that you need to add. Or 70 by 18 that you need to add.
or 6 abayi-18 that you need to add. Uziqomba iyanxaka masijonge kula picture yokuqala. Uziqomba iyanxaka jonga phayena kwi-brackets. Okay, I managed to do 100 abayi-18 banika 1800. Jonga pha 70 abayi-18. Kwamna ndiye ndaxakeka ndiqomba okay, I know ba 70 abayi-10 banika 700. So that means ngundishiyeke no 70 abayi-8, meaning 7 times 8 556, meaning is about 560. I had to break it down because how are you going to calculate 70 abayi-18 ngentloko yakho? Do you understand? So that's where ke ngoku repeated addition iye ibe complicated. What if bisithi times 85 umzekelo? Ubuzothini? Do you understand? So that's why we have ke ngoku multiplication on the second picture to make it simple, to make it more simple to write and more easier to calculate. Ne? Masijonge uba senza njani kule isezantsi. 176 times 18. Ne? So 176 simtheni sim-expandile. Sathi 100 plus 70 plus 6 times, now we have a 2-digit number. So that means nayo sizayifaka kwintoni kwi-bracket, so ibe ngubani? Ibe ngu-10 plus 8. Ne? Now ithi ke ngoku le nto i-distributive property apha ithi la manani kwi-bracket yokuqala funeke uwamultiplye ngawo omabini amanani akwi-bracket yesibini. Uzoqaphela apha ku-row number 2 ndithe 100 times 10 ndaphinda ndathi 100 times 8. Ndenze into yoba ndingabhodi because u-100 funeke ndimthandize no-10 ndiphinde no-100 ndimthandize ngo-8. U-70 funeke ndimthandize no-10 ndiphinde ndimthandize ngo-8. U-6 funeke ndimthandize no-10 ndiphinde norho ndimthandize nabani? No-8. Andithi? So that's what I did kwezi rows zilandelayo. 100 times 10 plus 100 times 8. U-100 times 10 ngulo undinika 1000. U-100 times 8 andinika 800, which is ndifumana u-1800 pha. 70 times 10 plus 70 times 8. Because u-70 funeke ndimthandize no-10 ndiphinde ndimthandize no-8. So u-70 times 10 nikhumbule ke irule yam yomultiplya ngamanani no-0 andithi? Xa ndithi 70 times 10 ndithamesa ngo-10, that means u-70 uzofumana u-0 oyi-1 abe ngubani? Abe ngu-700. Andithi 70 times 8, u-7 times 8 ngu-56. Then I have u-0 oyi-1 kula bracket, so ibe ngu-560. Andithi? Then I expanded ndaphela ndifumana u-1260. Then the second last row, u-6 times 10, phinde ibe ngu-6 times 8. U-6 times 10 unika bani? U-60. U-6 times 8 anika u-48. So u-60 plus 48 phele ndinika bani? U-108. Can you see into yoba this one, le isezantsi, i-method ye-multiplication, is way much simpler than repeated addition, than having to add 100 by 18, or 70 by 18, or 6 by 18. Ne? So ekugqibeleni, back to the second picture, ekugqibeleni, I'm going to take 1800, dim add in 1260, dim add in 108, ndifumane answer yam engu 3168. Nansi ke ngule nto bendiyithetha. Apha sinikwa 145 times 65. Uzokwenza njani? How are you going to count? How are you going to add 100 by 65? Tell me. How are you going to add 40 by 65? How are you going to add 5 by 65? Guys, it's impossible. That's why we have multiplication, so that we can be able to simplify our calculation so that it makes more sense and more manageable to calculate. Ne? So that brings us to the second part of our lesson, which is a multiplication. So today we are only going to do the breaking down method. Ithini yona breaking down method? Ile besisebenzisa previously. Ne? We expand our numbers, which is apha sinikwe u-345 times 9.
ne? 345 times 9, we need to expand u345 because uyi-3-digit number, ne? So 300 plus 40 plus 5 kwi-bracket yethu A1 because we are expanding ela nani lingubani lingu-345. Then outside the bracket times ngu-9. Ithini distributive property? Ithi onke amanani akwi-bracket funeke somultiplye nenani elingaphandle kwi-bracket. And ithi that's why ke ngokubona ndithe 300 times 9 plus 40 times 9 plus 5 times 9. Ne? U3 times 9 undinika u27. Kwi-bracket yam ndino-0 abayi-2, so kula 27 ndifakelela o-0 ababini, i-answer yam ka-300 times 9 ibe ngu-2700. Ne? Ndandifunisile mos lo trick. U4 times 9 undinika u36. Kwi-bracket yam ndino-0 oyi-1, so ndifaka la 0 ku-36, i-answer yam ibe ngu-360. U5 times 9 anika u45. Ne? Sayazi we need to expand amanani adibeneyo okanye i-place value ezidibeneyo, ne? So I have 2000 plus 700, 700 uphuma ku-2700. Then u360 ndam-expanda yangu-300 plus 60, and then u45 ndam-expanda yangu-40 plus 5, ne? So u2000 ndim-adda kunye no-1000 ovela phi u-1000 ovela kweza hundreds zam bendizi-ede phaa ezingu-700 plus 300, ne? Zandinika bani? Zandinika u-1000. U60 no-40 which is ii-tens zam zindinika bani? U-100, and then we only had one unit engu-5 nayo ndayihlisa. So i-answer yam yangubani? Yangu-3000 ovela ku-2000 no-1000. Andithi yangu-3105. So that is how we do a 3-digit number multiplied by 1-digit number. Now we are going to do a 4-digit number multiplied by a 1-digit number. Akho mehluko. Andithi we expand our number 2437, we expand our number ibe 2000 plus 400 plus 30 plus 7, and then u8 uzimele, so t outside the bracket times 8. We know the distributive property ithini, amanani aphakathi kwi-bracket so a multiplier nenani elingaphandle kwi-bracket. Andithi, so that means uzothi 2000 times 8, 400 times 8, 30 times 8, and 7 times 8, ne? Nanga ke ngoku lamanani amakhulu amanoziro abakhulu, but we don't worry about the zeros. Andithi sizothi 2 times 8 kula bracket yokuqala. U2 times 8 ngu-16. Andithi, and then i-bracket yam ino-0 abayi-3. So aba-0 abayi-3 ndizaba attacha phaa ku-16 wam ibe ngu-16,000 i-answer. Bracket number 2 ngu-400 times 8. U4 times 8 ndiyamazi unika u-32. Andithi, and then i-bracket yam ino-0 abayi-2 ndibafaka phaa kula 32, i-answer yam ibe ngu-3200. 30 times 8, u3 times 8 unika u24, i-bracket yam ino-0 oyi-1, so la 0 ndim-attacha ku-24, i-answer ibe ngu-240. Then u7 times 8 anike u56, ne? So nalapha ke ngoku we need to expand according to the place values. U16,000 ndikhupha u10,000 no-6,000. Ku-3,200 sorry, ndikhupha u3,000 no-200. Ku-240 ndikhupha u200 no-40. Ku-56 ndikhupha u50 no-6. Andithi? Then we add according to our place values. Sine 10,000 is a 1, which is 10,000 ndamhlisa. Then I have 1,000 ezimbini, u6,000 no-3,000. Ndiyazidibanisa ndifumane bani? U9,000. And then kwi-hundreds I have 100 eziyi-2, ezingu-200 no-200. Ndazidibanisa ndafumana u400.
Kwi-tens, I have i-tens eziyi-2 ezingu-40 no-50, ndazidibanisa ndafumana u-90, and then I only had one unit engu-6, ndayihlisa. So, kwi-second last row, I have 10,000 plus 9,000 plus 400 plus 90 plus 6. So, i-thousands zam ndiye ndizidibanise ke ngoku. You must add i-10,000 nee-thousands ufumane bani? U-19,000. Andithi? So, 10,000 plus 9,000 usinika la 19,000 usecaleni, and then u-400 no-90 no-6 ibe ngu-496. So our final answer is 19,496. Apha ke ngoku, this is the last one. We are doing a 3-digit number by a 2-digit number. Andithi? So we do the same method because we are doing the breaking down method. Ne? So 654 is a 2-digit, it's a 3-digit number. U12 abe yi 2-digit number. 654 I need to break down, okanye I need to expand. It is 600 plus 4 plus 50 plus 4. Okay, there's a mistake up. It doesn't matter. Let's work with the 40. Ne? We will work with the 40. 600 plus 40 plus 4. Make suppose it has 600 plus 50 plus 4. But it's okay. We are going to work with the 40 because ndiyabona apha kwi-calculation yam oko bendibalanga la 40, ne? But it's my mistake. So 600 plus 40 plus 4 times 10 plus 2. Andithi? Which is equal to 600 ndizamtimes nabani? No 10. U-600 ndiphinde ndimtimes nabani? No-2, because ibracket yam le yesibini inamanani amangaphi? Amabini. So la manani alapha kwibracket yokuqala funeke ndiwamultiplaye nawo omabini amanani akwibracket yesibini. Ne? So that's why ndithe 600 times 10 ndaphinde ndathi 600 times 2. 40 times 10 ndaphinde ndathi 40 times 2. 4 times 10 ndaphinde noch ndathi 4 times 2. Andithi? Right. So, kwi-bracket yokuqala I have 600 times 10. U-6 times 1 unika u-6. Andithi? Then kwi-bracket yam ndino-0 abayi-3. So, la 6 ndimfakelela kula aba-0 ndibafakelela kula 6 wam. Then ndifumane u-6,000. U-6 times 2 kwi-bracket yesibini undinika u-12. I-bracket yam ino-0 ababini, ndabathatha aba-0 ndibafaka ku-12, ndifumane u-1,200. 40 times 10, u-4 times 1 ngu-4, then ndishiyeke no-0 ababini, ndibafakelele ku-4, ibe ngu-400. 40 times 2, u-4 times 2 ngu-8, i-bracket yam ino-0 oyi-1, ndimthathe la 0 ndimfake ku-8, i-answer ibe ngu-80. 4 times 10, u-4 times 1 ngu-4, bracket yam no-0 oyi-1, which is ndizamfakela kula 4 ibe ngu-40. 4 times 2 is 8. Right, so now I have answers to all my brackets. Andithi? Ndiyaqalisa ke ngoku ndiyadibanisa so that I can get the final answer. Ne? So 6,000 plus 1,000, which is 1,000 uphuma ku-1,200. Then ndibe nala 200 usuka ku-1,200. Ndibe no-400, ndibe no-80, ndibe no-4, ndibe no-8. Which is ngoku 6,000 plus 1,000 uzandinika u-7,000. U-200 plus 400 uzandinika u-600. U-80 plus 40 uzandinika u-120. Then ndihlisa u-8. Then the last row, I have 700 plus 600 plus 100 plus 20. 120 usuka phi? Usuka ku-120 plus 8. So my final answer is 7,000 plus 600 no 100 uzonika bani? U-728. So my answer is 7,728.
This lesson was a bit longer than expected, but I just hope Indoba you followed through, and if you have any questions you can DM me, you can comment with comment section on Buze, and then I will get back to you, ne? But apha ke ngoku khawuzizamele ngokwakho ke ngoku after I have listened to the lesson, khawuzizamele A whereby multiplier a 4-digit number by a 1-digit number, and then B whereby multiplier a 3-digit number by a 2-digit number. You can also share your answers with me on the comment section. Yes, that brings us to the end of part 1. Or part 2 will only be method 2, where multiplication. And yes, so I will see you next time. Thank you for watching till this far. Bye bye.